Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab los mus tham ib zaj dab neeg, yuav muab tshis thiab os thiab aub coj los mus tham rau peb tau mloog nyob rau hnub no. Ces yuav muab lawv zaj dab neeg los yog lawv zaj keeb kwm nyob rau ntuj thaum ub coj los mus tham ua kev laug caij nyoog nyob rau hnub no rau peb sawv daws tau mloog no na. Ces yog li no yaum coj caw tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg nej los nrog kuv caum zaj dab neeg ntawm no, seb kuv ho yuav muab tham pib xaus mus zoo li cas ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ces raws li tham, nyob rau yav ntuj puag thaum ub lawm xwb, tseem muaj ib tug aub ib tug os los nrog rau ib yim tib neeg nyob. Raws li keeb kwm mas cov tsiaj no mas ntuj yeej tsim ib khub ib khub ib khub los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tib neeg los yeej ib yam nkaus. Tiam sis mas ib tug los mus poob rau ib qho, ib tug los mus poob rau ib qho mas lawv txawm sib nrhiav. Tom qab no tsis tuag mas thiaj li sib ntsib. Tiam sis mas ntuj tsim teb raug lawm mas yeej yuav tsum muaj ib hnub sib ntsib xwb xwb li no na. Ces yog li ntawd lub sij hawm ntawd ces tseem muaj tus tshis thiab tus os ntawd los nrog rau yim tib neeg ntawd nyob. Ub, ob niam txiv tib neeg ntawd, lub caij nyoog ntawd mas lawv tsawm tsawg tsawg, me tub me nyuam los yeej tsawm tsawg. Lawv ua ib nyuag yim tsev nyob rau puag pem nta toj nta zag. Ces txhua txhua hnub ces tus txiv tsev nws yeej coj tus tshis ntawd mus laj noj zaub rau puag nram tej qab zeg hauv zos rau ub rau no. Tus txiv tsev ntawd nws mus txiav tau taws tau xyoob laj kab tej ntawd, nws yeej yog muab ib txoj nyuag hlua coj los khi tus tshis ntawd ob sab caj qwb los yog ob sab xwb pwg ntawd, ces coj mus rub cov nyuag taws los yog tej nyuag laj kab ntawd txhua txhua hnub li. Ib yam li nyiam no muaj twm muaj nyuj ces xuas nyuj thiab twm ntawd rub lawm thiaj li tsis siv tus tshis lawm. Ces tus txiv tsev ntawd mas yeej yog coj tus tshis ntawd mus rub txhua hnub li. Ub, twb muab tus tshis ntawd siv siv los tau peb plaub lub xyoos. Tus tshis no mas nws me, nws yeej tsis rub tau ntau ntau, nws yeej yog rub tau ob yam peb yam tej ntawd xwb, ib yam tus tib neeg xwb. Ces tus txiv tsev ntawd yeej yog muab tus tshis no coj los mus siv tau plaub tsib lub xyoos. Ces thaum ntawd tus os los yeej yog nrog yim tib neeg no nyob ib yam nkaus li. Tus niam tsev ces yeej yog tu tus os thiab ua teb. Nws mus rau tom teb los nws yeej yog coj tus os ntawd, tus os ntawd yeej yog taug kev nrog tus niam ntawd mus rau puag tom teb. Tus niam ntawd mus ua teb, tus os yeej yog ncig nquj nqua nyob rau hauv teb. Tus niam yeej yog pub tus os ntawd txhua hnub thiab. Ub, nyob los tau ntau xyoo tus os los yeej yog tsis yug me nyuam li, ho tus txiv tshis ntawd los yeej tsis yug me nyuam li no na. Tib neeg lub caij ntawd los lawv tsis paub li hais tias twb yog tus txiv tshis xwb los cas tsis yug me nyuam li. Tus os ntawd twb yog ib tug maum os ua cas ho tsis nteg qe li, tsis yug me nyuam li thiab. Ces ob niam txiv tib neeg ntawd nkawd pub pub thiab nkawd tu los mus tau ob xyoos peb xyoos ntawd lawm. Ub, ob tug tsiaj no tsis yug me nyuam li, ces nkawd laus zus laus zus lawm. Tseem muaj ib hnub ntawd ces tus laug tshis ntawd txawm cia li cab ib co cav taws los mus txog rau pem ib tug choj. Tus tib neeg ntawd los tsis tuam tus choj ntawd kom ntom me ntsis thiab, txawm tuam ib co nyuag cav taws tuam li ntiv tes no rau xwb. Ntawm tus kwj ntawd mas yeej yog tob tsawv dua ntais puag hauv lawm, dej ntws luj laub luj laub luj laub puag hauv thiab. Ces tus tib neeg ntawd muab tus tshis ntawd luag cov ntoo ntawd los di dawg di dawg los, ces los txog rau ntawm tus choj ces cov taws ntawd tseem ib nyuag daig zog, tus tshis yuav tau sib zog nta taws. Thaum nws nta taws ntawd ces thiaj li ua rau nws npleem taw ces npleem taw ces hlauv qhov ceg lawm. Ces ua rau tus tshis no ob sab ko taw poob kiag rau hauv ces nws mam nti thiab mam chua ces, ub, thaum tawm tau los kuj ua rau mob tus tshis ntawd ob sab kav taw. Ces cab nra ntoo ntawd los txog rau nram tsev no xwb ces mob mob tus tshis ntawd sab ko taw lawm. O nkoos lam ho liaj ploog ntxeev leeg ntsuab xiab li lawm. Ces thaum no lauj, tus tib neeg ntsia ua cas tus tshis ntawd mus ke na, pheej ceg taw plua, siv ob sab tes txheem ntau xwb ho ob sab ko taw tseem ceg taw plua ceg taw plua. Tus tib neeg tseem cem tus tshis hais tias, Ua, koj tus tshis ko na, tub nkeeg xwb los mas, nyuam qhuav coj koj mus cab fij taws ntawd los xwb cas koj yuav mus sab tag npaum ko, tseem siv ua txoj mob taw lawm thiab. tseem yuav rov qab mus cab ntxiv lawm. Ub, ib tug tsiaj ces yuav mus tub nkeeg. Txhua txhua hnub na kuv yog koj tus tswv na, kuv yuav coj koj mus ua hauj lwm, coj mus cab cav taws, cab ntoo tej ntawd. Kuv yeej nrhiav zaub mos nyoos rau koj noj, coj koj mus laj noj zaub tej qho kom zaub mos nyoos, kuv thiaj li coj koj mus rub taws na. Yog ib tug tshis yog zoo li ko xwb ces koj khiav tawm ntawm kuv lub tsev no mus na, kuv tsis yuav koj lawm na. Tsa mob npaum li koj ko, tub nkeeg npaum li koj ko, ces koj khiav tawm ntawm kuv lub tsev no mus na, tsis pub koj nrog kuv nyob lawm. Yog koj tseem nyob ntxiv ua tsis tau hauj lwm ces tua noj lawm xwb lauj. Peb cov neeg na, tua nej noj lawm xwb lauj, yog ua tsis tau hauj lwm lawm es yuav pab ua dab tsi? Nrog luag nyob ua tsis tau hauj lwm lawm ces kawg tua noj lawm xwb lauj. Ces thaum no ces tus tshis txhawj lawm, tus tshis thiaj li mus sab laj rau tus os hais tias, Ub, npawg, tus os no ces ho yog ib tug poj na, tiam sis mas tus tshis ntawd nws yeej tsis paub tias tus os ntawd yog ib tug poj. Ces tus tshis thiaj li mus hais rau tus os hais tias, Ub, npawg os na, tus tswv nws coj kuv mus cab cav taws los txog rau pem ke, ces tus tswv tuam tau ib tug choj nyob rau pem lub kwj ha ti ti, ces nws tuam cov ntoo ntawd tsis ntom, tab tom haum peb cov kav ceg no. Ces kuv cab ntoo hnyav thiab ces kuv tseem nta tes nta taw ces tawv ntoo nti ces kuv cia li hlauv qhov ceg, ces ua rau kuv poob choj na, ces kuv rho lwj rho liam ces thiaj li tau kuv ob sab kav ceg. Koj sim saib seb hle taws, os ntsuab xiab li no. Ces tsam no kuv mus ua tsis tau hauj lwm lawm kuv ceg tawv li no. Ces kuv tus tswv cia li hais tias yog nrog tus tswv nyob, yog ua tsis tau hauj lwm lawm ces kawg tua noj. Ub, kuv ntshai lawm, yog yuav muab tua noj na. Ces tus os hais tias, Ub, yog li ko mas kuv los yeej ib yam nkaus thiab na. Rau qhov tias kuv yeej hnov ob niam txiv tib neeg no tus niam hais rau kuv hais tias, Os na, kuv coj koj los mus yug tau npaum no lub xyoo, koj los nrog kuv nyob tau npaum no lub xyoo, koj yeej yug tsis tau ib tug me nyuam li na. Xyoo twg los tib tug qub, xyoo twg los tib tug qub xwb na. Es kuv yuav ua rau koj noj coos kuaj koj laus, kuv niam tshuav koj nqi li cas? Peb yug tsiaj se yug coj los tua noj xwb lauj. Yog koj yug tsis tau me nyuam ces kawg muab koj tua noj xwb thiab no. Mas nws tus niam twb hais li ntawd rau kuv ntau ntau zaus lawm. Kuv xav tias koj thiab kuv ces ntsis yuav raug tib txoj kev na. Txog kawg yog hais tias lawv muab koj tua noj na, noj koj tag ces kawg lawv noj kuv xwb. Tsam no yog wb tus tswv nws muaj lub siab xav tau li ntawd lawm no no ces wb yuav nyob tsis tau lawm. Koj ob sab ko taw ntawm ko tsis zoo, koj mus ua tsis tau hauj lwm lawm ces lawv yuav muab koj tua na. Ho kuv ua tsis tau me nyuam los lawv yuav muab kuv tua thiab na. Ces kuv xav li no, yog koj xav li kuv xav thiab no ces wb khiav xwb. Tab tom yuav tsaus ntuj thiab ces wb cia li xuas kab khiav, khiav li tiag tsuav tsis tuag xwb tiag. Mus ncaj twg muaj tib neeg nyob rau suam twg, yog muaj cov ho tseem xav yuav peb los wb mam li mus nrog lawv nyob, ho yog tsis li ntawd ces wb nyob ntaus wb yuav tuag ne. Tus me es thiaj li teb rau os hais tias, Yog koj xav li ko thiab no ces wb khiav yom, no. Ces nyob rau hmo ntawd ces nkawd pw txog ib tag hmo ces yeej hnov ob niam txiv tib neeg ntawd ces tham tib qho hais tias, txiv yeej tham rau niag niam hais tias, Koj niam, wb nyuam qhuav muaj tib tug me nyuam xwb, wb muaj ob tug tsiaj, tiam sis mas niag tshis na tub nkeeg, tsis xav nrog kuv mus cab cav taws, ces niag tshis ntawd cia li tsa mob lawm, ua txuj cia li mob ceg ces ceg tawv pluav lawm xwb. Ces yog zoo li ntawd ces niag tshis ntawd yeej ua tsis tau hauj lwm rau wb lawm, wb yuav yug nws ua dab tsi na? Tej tug niag tshis luaj li ntawd, noj ntau npaum li ntawd, yus tseem tau nrhiav zaub coj los yug nws, ua nws qhev, ua nws qhev ib yam li yus pub yus tej me nyuam, tu npaum li yus tu yus tej me nyuam, tsis thab kiag koj niam na. Yog tias tag kis mus rau neeg kis, nws ob sab kav ceg ntawd tseem tsis zoo na, nws tseem pheej ceg tawv pluj pluav li ntawd ces tua noj kiag lawm xwb ntag na koj niam na. Niag niam thiaj li hais rau niag txiv tias, Koj txiv na, yog hais tias nws tsis ua hauj lwm lawm ces tsis thab yug li lawm ho. Tsawg xyoo tus qub tsawg xyoo tus qub xwb na, koj yuav yug nws zoo dab tsi? Tua noj xwb koj txiv. Ho niag os ntawd los tib tug niag os twm zeej li ntawd, kuv mus teb mas kuv niam muab ev mus teb, tej thaum mas nws kuj mus ko taw thiab os. Ho muaj qee zaum ces nws mus tsis tau lawm ces teb deb tsawv ne, ces kuv yeej yog laib muab nws ev thiab. Ev tau npaum li no lub xyoo, pub tau npaum li no lub xyoo es tib tug qub li ntawd xwb, yuav mus ua nws qhev ua dab tsi? Tej tsiaj no na, tua noj xwb tiag koj txiv. Muab niag tshis ko tua noj tag tso, ib ob hnub ces wb muab niag os no tua noj thiab ces tsis yug lawm cov niag tsiaj no na. no na. Ces thaum no ces ob niag niam txiv ntawd sib tham li ntawd ces Tshis thiab niag os ntawd twb hnov lawm. Ub, nkawd ntshai. Ces ib tag hmo xwb ces nkawd cia li xuas kab khiav dua ntais puag nram hav zoov na. Ces maj mam khiav rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj ces nkawd mus tshwm rau ib txoj kev. Ces ob niag cia li taug kev ncaj qha lawm xwb, tsis paub ntuj teb tog twg. Nkawd mus mus txog rau ib lub tiaj nrag, tseem muaj ib txoj kev du lug sab pem tuaj mus tshuam kiag rau txoj ntawd, nkag plaws rau puag tim tiaj lawm. Thaum no ces tsaus ntuj lauj, suam ntawd tseem muaj ib lub pob zeb siab ntshua khoov tsaws, sab nrad ces qhuav qhawv du lug na. Ces niag Tshis thiaj li tias, Ub, npawg os, tej zaum kuv yuav pw saum lub pob zeb saum no siab siab saud. Tus os ntawd thiaj li tias, Ub, yog koj pw saum ko mas kuv pw tsis tau, kuv yuav pw hauv lub qab zeb no xwb. Tus npawg Tshis thiaj li xav xav, nws thiaj li tias, Ub, yog hais tias koj nce tsis tau ces ua no, koj pw hauv ko no ces wb ob leeg pw hauv ko, txawm hais tias ib chim tseem muaj dab muaj tsov, muaj hma muaj lwm yam los tos wb lawm los wb ua siab tuag ua ke, rau qhov tias wb yeej yog phooj ywg. Ces wb ob leeg pw hauv ko tso thiaj li tau luag, tseem yuav tuag los tuag ua ke no na. Ces thaum no tus me es los yog tus Tshis ntawd, nws thiaj li los pw nyob rau hauv no. Nws kuj yog ib tug txiv laug Tshis tib tug, kub ces ntseg ntwb xwb, hwj txwv Tshis ces yeej yog ua ntxhov poog, mus kev ces yeej yog coj laim dais ua ntxhua niab xwb. Ho tus os ntawd los nws yeej yog tib tug niag maum os, tsab twm tsawv ho caj dab ntev ntev, yog cov niag os uas quaj ces qag qeb no na. Ces nkawd thiaj li los mus koj khooj kuv kuv khooj koj, lub niag caij ntawd los niag caij ntuj no lawm thiab. Ub, tsaus ntuj ib chim ces sam sam lwg thiab tseem los tes dawb vog. Ces ob niag los pw nyob rau hauv no, khooj nyob rau hauv no tsaug zog. Hmo ntawd nkawd twb tuaj ib hmos, kaj ntug ces nkawd twb tuaj ib hnub thiab. Ces nkawd sab sab ces hmo ntawd ces nkawd yeej yog pw rau hauv lub qab zeb hauv ces kuj yog muaj tej nyuag av mos tej nyuag nqeeb, tej nyuag nqeeb qhuav tej pua rau hauv thiab ces zoo zoo pw zoo zoo ces nkawd cia li tsaug zog na. Tsaug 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 zog ces twb kaj ntug hnub twb tawm tuaj ci puv nrad. Ub, thaum no tshav ntuj nrig lawm twb so so, tej daus tej tes ntawd twb yaj zom zaws, nkawd mam li hnov na. Thaum nkawd hnov ces tshav ntuj nrig lawm lauj, sov lawm lauj. Ces tus Tshis thiaj li sawv los mus noj zaub, tus os ntawd nws thiaj li sawv los mus noj nyom thiab. Cov os ntawd mas lawv nyiam nyiam noj nyom, noj tej nyuag zaub, tej nyuag nroj rog, tej nyuag nplooj nqeeb nplooj tauj, tej nyuag kaum tauj ntawd thiab. Ces tus Tshis los noj zaub, tus os los noj zaub. Ces nkawd ntxo zaub nrhij nrhij nrhawj nrhawj rau pem toj nram hav kuj ntshua tau tej kaum tauj kaum nqeeb noj tes noj li thiab ntag lauj. Ub, muaj kab los kuj ntes kab noj, muaj kooj kuj ntes kooj noj nyob rau ntawm tus os. Ho tus Tshis ces rau siab ntso noj tej nplooj hmab nplooj ntoo ntawd, rau siab ntso noj ib pliag zoj xwb ces, ub, nkawd muaj zog noj tsau. Thaum noj tsau lawm lauj no no ces ob niag thiaj li tias, Mus lauj, wb yuav mus tso es tsis paub li na. Qhov chaw wb yuav mus nyob ntawd mas wb tsuas yog mus tag zog seb puas muaj chaw rau wb nyob xwb. Yeej tsis muaj ib qho tseeb rau wb es kom wb cia li tias wb yuav mus nyob rau qhov twg qhov twg lauj. Qhov no mas wb cia li mus xwb, tsis paub tom ntej tom qab xyov wb yuav zoo li cas. Ib hnub pw ib lub tiaj, ib hnub pw ib lub hav xwb los puas chawj li, ces mus xwb na no na. Thaum no nkawd noj zaub tej ntawd tsau lawm ces nkawd pais mus mus txog ib tug dej. Tus dej ntawd mas muaj khauj khaum muaj me ntses khiav liab vog, qav mas dhia zom zaws. Tus os mus txog ntawd ces tus os tias, Ub, tshaib plab lawm thiab kuv yuav haus dej thiab, tsis tas li ntawd los kuv pom cov ntses thiab cov qav cov qwj no, ces kuv xav noj heev, ces kuv noj cov no ib pliag tso wb mam li mus. Tus Tshis los tus Tshis kuj hais tias, Sab sab lawm thiab ces kuv ho yuav so zoj me ntsis tso, kuv yuav noj cov zaub ntawm no me ntsis thiab tso, wb mam li mus thiab. Ces tus os rau siab ntso ntes cov qav cov nyuag khauj khaum tej nyuag, ub, qav taub, nploj mus rau txhua txhua yam tej ntses tej ntawd. Tus os ntawd mas nws yog ib tug os caj dab ntev, lij taub hau dua ntais puag hauv tej qab thu dej, xa ua nws av mos ces tag nrho tag nrho ib nrab kaum ncauj ces hu ntes tau tej ntses nab tej ntses qau daum ntses pam duv, cov pam npis los mus rau tej nyuag ntses dawb ntses leev tej ntawd ces loj xov li tau noj tib si. Noj txhua yam li lauj. Li zoj pem noj yav, li zoj nrad noj yav, li zoj tod noj yav ces tau tej nyuag khaum khaum roob ris tej ntawd, kab luam dej tej ntawd noj tsau plab npo. Ces thaum no ces tus maum os ntawd nws noj tau tsau tsau plab na, ces nws haus dej txaus nkaus. Nws thiaj li hu rau tus me es hais tias, Npawg, koj noj puas tau tsau? Yog noj tsau no ces wb mus. Tus laug tshis thiaj li tig loo, tib tug hwj txwv ntxhees yees, plaub hau siab mus rau tej txoob tej ntawd mas ntxhees yees xwb no na. Ces nws tig loo los ces nws thiaj li tias, Noj tsau lawm thiab, mus los mus. Nkawd nyuam qhuav sawb sim kiag yuav los xwb, ib tug aub cia li dhia tib tooj tib tooj los mus tshwm plaws rau ntawd ces lawv cia li sib ceeb tag. Hais tias caij nyoog ntawd mas tej aub tej tshis tej os ntawd lawv tseem tsis tau sib paub li no na. Ces tus aub ntawd dhia nrov ntwg los txog ntawd ces tus aub kuj yog ceeb tus tshis thiab tus os ntawd. Os ntawd ces yog pom dheev ib tug tsiaj txawv lawm ces tus os ntawd quaj nrov nrov na, qag qeb no na. Ho tus tshis los yeej yog npw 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 npw, sawv tsawv tsees yuav nrau thiab ntag, rau qhov tshis tus xeeb ceem ces tshis yeej yog sawv ces tso pov thawj xwb ne. Ces tus aub thiaj li tias, Ui ui ui, tsis txhob ua li ko rau kuv, kuv yog ib tug aub xwb. Vim kuv nrog kuv tus tswv nyob ces nyob tsis tau lawm, kuv tus tswv muab kuv ntiab tawm, ces kuv thiaj li tau khiav tawm xwb. Es neb yog ua li cas neb yuav los mus lawm qhov twg? Tshis thiab os nkawd thiaj li tias, Wb los ib yam nkaus thiab los mas. Kuv nrog kuv tus tswv nyob mas kuv ua hauj lwm hnyav na, rub xyoob rub ntoo rub taws rau lawv rauv na. Tiam sis mas kos kuv sab ceg no ces ua rau kuv mob mob ceg, ces kuv pab tsis tau kuv tus tswv. Ces kuv tus tswv cia li npaj yuav muab kuv tua noj. Ho tus os no los ib yam nkaus wb nyob ua ke. Tus os no thiab wb ces nyob los tau ob peb lub xyoo nrog rau wb tus tswv. Thaum kawg ces tus os no pheej tsis yug me nyuam li. Ces tus tswv cia li tias, Ub, yog tus nej, nej yeej tsis vam li, xyoo twg los tus qub, xyoo twg los tus qub xwb ces tua noj xwb thiab no na. Ces thaum no wb tsis muaj chaw nyob ces wb thiaj li taug kev los, tsis paub tias xyov wb yuav mus nyob rau qhov twg li na. Tsuas yog cia li mus tag zog xwb seb puas muaj chaw nyob xwb. Ces thaum no tus aub thiaj li tias, Ub, yog li ko ces peb haj tsis yuav tau mus ua ke xwb las as thiaj li tau luag, rau qhov tias kuv los tuaj yeej yog tus tswv tsis yuav ib yam li qhov ko xwb thiab tiag. Kuv mas kuv yog ib tug aub xwb. Kuv nyob nrog kuv tus tswv mas tsuas yog tias nyob zov lub vaj lub tsev, zov tub sab, zov tsiaj phem tsiaj tsiv txhua txhua yam. Tiam sis mas muaj ib hmo na, kuv niag tswv ntawd los niag tub nkeeg thiab lauj. Nws tsis luaj qab vaj tsib taug li. Tej qab vaj tsib taug mas fab hnyo ti nkaus tej taw vaj taw tsev, tej nyuag qab cooj qaib tej ntawd ces hav hmab hav khaub ces nreeg hnyo rau saum tej cooj qaib li. Ces kuv yeej yog ncig yees tiv thaiv tej tsiaj phem tsiaj tsiv ntawd. Muaj ib hmo na ces kuv ncig ncig txaus ces kuv cia li sab sab ces kuv thiaj li tsaug zog lawm. Muaj ib tug nab los mus noj tag ob lub qe. Thaum ntawd mas kuv tus tswv no mas nws muaj kuv thiab ob tug qaib na, ib tug poj tug laus, ces nkawd ntej tau ib zeg qe thaj tsam li xya yim lub na. Hmo ntawd ces kuv tsaug zog lawm ces muaj ib tug nab cia li los mus nyiag tau ob lub qe noj lawm. Tag kis ces kuv tus tswv tuaj mus xyuas ces hu, tus nab ntawd muab ob lub qe noj tawg tag ho tus nab ntawd pom kuv tus tswv mus xauj ces tus nab cia li khiav. Tus nab cia li ya plaws tib tug yiag ntxiag ntsuab xiab lawm. Ces kuv tus tswv cia li los mus cem kuv tau tes nkis zij hniav zaig xwb, xuas ib tug qws luaj nkaus caj npab no ces tau ntshis rau kuv xwb. Nws cia li hais rau kuv hais tias, koj tus ntsej muag aub thiab dev no na, kom koj zov cov qaib no na, koj zov ib puag ncig ntawm kuv lub tsev no na, tsuas yog muaj tsiaj phem tsiaj tsiv tsis hais plis hma txhua txhua yam koj yuav tsum yog tus tiv thaiv. Ua li cas hmo no koj ho tsis ua zoo saib, tsuas cia tus nab ntawd los nyiag tau ob lub qe lawm thiab? Koj tus ntsej muag dev no yug koj los ua dab tsi? Tseem yog yug koj los mus tiv thaiv tej no xwb. Yog tiv thaiv tej no koj tseem tub nkeeg koj tiv thaiv tsis tau lawm thiab ces khiav tsis yuav koj lawm. Ces nws cia li xuas nws tus qws ntawd ntaus kuv ob teb xa ua nws kuv lub duav ces saj tag nrho, mob tiag tiag li. Kuv suab ces cia li quaj kiag ua suab ruam ces tuag yaj yeeb tuag yaj yeeb no xwb ces kuv cia li khiav plawg yos dua ntais pem tim hav zoov lawm xwb. Txog kawg ces kuv thiaj li los txog rau ntawm no, yog kuv tseem nyob ntxiv ces tuag ntag ho kuv na no. Ces thaum no niag tshis thiaj li tias, ub, yog li mas npawg na, yog koj lub npe hu ua aub no no ces kuv yog tshis na, ho tus no mas hu ua os no na. Ces yog hais tias peb tsis muaj tswv lawm, peb tus tswv muab peb caum tawm ncaws tawm tsis pub peb nrog lawv nyob lawm ces hnub no lawm tod ces peb yuav tsis muaj chaw nyob lawm. Lub caij no yog lub niag caij ntuj no los daus los tes thiab, ntshe peb yuav txiav txim siab mus ua ke lawm. Muaj koj ntxiv wb lawm thiab ces peb tau luag lawm, peb mus ua ke. Li cas los peb mus qhov no lawm puag tim ub, seb puas mus ntsib ib tug tswv twg uas muaj siab zoo siab dawb es hlub tau peb. Yog muaj ces peb mam li mus nrhiav dua tswv tshiab lawm xwb lauj. Yog tsis muaj ces peb mus nyob hav zoov hav tsuag, nyob hnub xam hnub tuaj, hnub twg xam hnub ntawd na. Ces mus. Thaum no ces tus aub thiab tus tshis thiab tus os lawv thiaj li mus ua ke. Lawv mus mus txog rau tej lub qab ntoo, dhau no tid ces hav zoov nuj txeeg, ces yuav tsaus ntuj ces tsis tau luag. Pab niag thiaj li tias yog li ntawd no ces peb los mus pw rau hauv lub qhov ntoo khoob hauv no. Kaj ntug tag kis pom kev lawm no ces peb mam li mus ib hnub kom dhau plaws lub hav zoov ko. Hmo no paub hais tias peb mus los yuav tsis dhau, tsam yuav mus ntsib tsiaj phem tsiaj tsiv lwm yam, ces niag tsaus ntuj tsaus teb nti tsis tau luag. Tus tshis nkawd thiaj li tias, Os na, koj me dua wb ces koj nkag pw rau tom ntej me ntsis qhov tob tob tod, cia wb ob tug loj wb pw rau ntawm rooj qho ntawm no, thaiv nyob rau sab nraum no. Hauv lub qhov ntoo ntawd ces lawv yeej yog muaj nreeg ntoo nyob rau sab nrad siab siab thiab. Ub, cua tseem yuav loj npaum li cas los yeej yog tshuab tsis raug lawm, ces lawv pw tau sov so na. Ces hmo ntawd ces lawv yeej yog tau zoo pw. Ub, txog ib tag hmo, kuj hnov kauv tshe, tej nyuag hma mas quaj ib awj ib awj ib awj puag saum tej roob, mos lwj mas tshe nrov maj maj puag tim tej, tsov quaj nphawm nphoos puag pem tej thiab. Tej nyuag dav li nyug plas tob laub mas quaj nrhoos nrooj no na. Tshis xwb los lawv yeej paub txog tej no, aub tej ntawd xwb los lawv yeej yog paub txog tej no. Ces thaum no ces txias txias siab, ntuj teb ntuj tag hmo, tej nyuag dej lwg mas nrog ntsij ntsij ntsuaj ntsuaj ntsij ntsij ntsuaj ntsuaj pom huab tim tim ntawm tej. Kaj ntug tag kis ces no no txias txias tag zog, nplooj xyoob nplooj ntoo ces tsis paub hais li lauj, khov daus khov tes tag li na. Koj ntsia tej kav tauj kav nqeeb ces txhav kus ces cuag iav lawm xwb na. Tej tug tej tug ntseej nkaws dawb paug cuag iav lawm xwb, koj mus kov ces khov kho dav nkij nkij nkuaj nkuaj lawm xwb. Ces thaum no tshis los tsis muaj zaub noj, ho tus os los yeej yog tsis muaj zaub noj, rau qhov qhov twg los daus qhov twg los yog tes xwb. Tus aub los yeej yog nrhiav tsis tau noj. Lawv los mus pw hav zoov hav tsuag li ntawd tau ob hnub peb hnub, ces yeej yog ntsib kev phom sij ntau yam, pom tej tug niag nab pw ntsuab xiab rau ntawm tej. Tsis tas li ntawd lawv taug kev mus li ntawd los yeej yog pom neev tsov neev hma tsheej niaj pa no. Ces thaum no ces lawv thiaj li los los li ntawd muaj ib hnub, lawv los mus txog rau ib lub tiaj ua cas sab tid yog ib koog hav zoov, hav zoov loj loj ntsuab xiab, ceg ntoo mas ntas ntua xwb. Ho muaj ib txoj kev nqes pem roob los mus rau kiag tid thiab. Lawv mam li ua zoo ntsia ua cas ho muaj ib lub tsev. Lub tsev ntawd mas nws tsis loj heev na, rauv rauv taws nyob rau tid, xov ntoo zoo zoo kawg nkaus li. Ces lawv yuav mus nruab hnub lawv kuj ntshai tsam yog neeg phem los yog dab tsi. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj li nkaum nkaum nyob rau tim hav zoov tim no, yuav luag tsaus ntuj ces lawv maj mam mus ze zuj zus ze zuj zus rau tim lub tsev tid. Thiab tus aub thiab tus tshis los sawv daws yeej yog mloog seb lub tsev ntawd neeg ho coob nyob rau hauv, yog neeg phem los neeg zoo. Tiam sis mas thaum yuav luag tsaus ntuj ntawd mas pom ib tug niam tais pog laus tawm tuaj mus ncig qab vaj tsib taug nyob rau sab nraum no, khaws tej nyuag tog khaub tog tsuag saub coj los mus hlawv ntes. Ces ho zoo li pom tib tug ntawd xwb, tus niam tais pog laus ntawd muab tej nyuag lauj kaub tais diav coj los ntxuav ntxuav nqa rau hauv tsev, ntxuav ntxuav nqa rau hauv tsev, kuj tuam ces dej puag pem kwj ha los thiab. Thaum no yuav tsaus ntuj ces tus niam tais pog laus ntawd nkag rau hauv tsev lawm, muab qhov rooj liaj zoo rau lawm. Tiam sis mas sab qab lawj sab hauv no mas nws khoob tsawm tsawv luaj li ntiv tes ntiv taw no ces koj xauj pom no na. Ces thaum no ces tus aub thiab tus tshis lawv thiaj li maj mam mus ze zuj zus zuj zus, rau qhov tias lub caij no mas nws tsaus ntuj kiag lawm ne. Ces lawv mus txog rau ntawm qab lawj uas yog qab txees ntawd cov qhov khoob nyob rau saum tus niam tais ntawd lub tsev los yog lub chaw nyob saum. Pom tus niam tais ntawd mas nws muaj ob hub nyiaj no na. Nws muab nws ob hub nyiaj ntawd coj los mus tso rau ntawm qab txag ces muab ib daim nyuag ntaub npog rau, ces nws pheej muab nws cov nyiaj thiab cov nyiaj choj nyiaj npib ntawd coj los mus suav, kov nrib nrib nreeb nreeb nrib nrib nreeb nreeb li. ces nws muab ib daim ntaub npog rau kauv zoo rau. Thaum no ces tus aub thiaj li paub tias ub, cov ntawd yog nyiaj. Tus niam tais no yog ib tug niam tais nplua nuj, muaj nyiaj. Ntshe yog nws muaj muaj nyiaj li ntawd nws thiaj li tsis nyob rau tom zej zog. Tsam yog tib neeg liam hiam rau nws, nws nyob tsis tau tom zej zog, nws thiaj li khiav tuaj nyob rau hav zoov hav tsuag no. Ub, tej zaum yog xwb. Cia peb mus khob qhov rooj seb tus niam tais no nws puas qhib qhov rooj. Yog nws qhib qhov rooj no ces thov nws nrog nws nyob. No no li lub sij hawm no twb pib txias lawm ces ib tag hmo ces yuav txias heev. Peb mus thov nws tsam peb mus nrog nws pw ib hmo. Kaj ntug tag kis yog hais tias nws tsis kam yuav peb no ces peb mam li ho mus tau rau lwm qhov no na. Ces lub sij hawm no ces tus tshis thiab tus aub ntawd nkawd thiaj li nce rau saum tsev. Tus aub no mas nws ib txwm nrog tib neeg nyob, ces nws yeej yog nyob rau saum tsev xwb. Tus aub thiaj li mus khob khob qhov rooj, ua rau tus niam tais ces ceeb tag ces nws muab nws cov nyiaj kauv tsuag tsuag ntau, ces muab tej niag hnab tej niag ub niag no coj los tsuam tsuag tsuag rau ces tus niam tais tias, Ua, tub sab los yog dab tsi ne? Ua cas ho los mus khob khob qhov rooj li ntawd? Tsam ib pliag yog tub sab xwb lauj no na. Yuav qhib qhov rooj los yuav tsis qhib li lauj. Tsam tsuas zoo qhib yog tib neeg zoo, ces yuav tsis muaj kev phom sij rau yus. Ho yog qhib kiag es yog tub sab ces ntshe yus cia li yuav tuag li lauj. Ces ua rau tus niam tais ntawd ces poob plig tag li, ntshai tshaj plaws li. Ces niag me es thiaj li quaj ib suab me, niag aub thiaj li quaj ib suab awj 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 no na. Ces niam tais thiaj li tias, Ub, aub xwb sav, tej zaum yuav yog tsiaj xwb, yuav tsis paub ua li cas rau yus. Yog aub no mas, aub nrog tib neeg nyob, aub zov tsev na. Niam tais thiaj li maj mam qhib lub nyuag qhov rooj ntawd xauj no na, ua ciav pom ib tug aub ib tug os, ib tug tshis. Ces niam tais thiaj li tias, Ua, ua cas ho yog nej? Nej tus tswv nyob rau qhov twg? Tsis yog ob peb hnub ntawm ib ntuj los nag, cua loj nplawm ntws ntawd es pas av ces voob nkaus qhov txhia qhov chaw ntawd es nej yuam kev nej nrhiav tsis tau nej tus tswv lawm los yog poob zoo los txog rau niaj hnub niam no los yog li cas? Niag aub thiab niag tshis ntawd thiaj li piav tuj taws tuj taws hais tias, Tsis yog, peb yeej yog txhob txwm taug kev nrhiav tswv xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces cov niag tsiaj thiab cov niag tib neeg tseem hais lus koj paub kuv paub, tiam sis mas yeej yog paub tsis tshua zoo no na. Neeg hais lus rau tsiaj los tsiaj yeej yog paub tsis tshua zoo, ces yeej yog piav tes ib nrab. Ub, cov niag aub ntawd tseem tias, Peb mas yog li no li no li no li no xwb, peb yuav los thov tsev ntawm koj so pw ib hmo. Yog koj kam ces peb yuav los nrog koj nyob, yog koj tsis kam ces kaj ntug tag kis ces peb mam li ho mus. Thaum no tus niam tais ntawd thiaj li tias, Tau kawg los mas, los tsev los tsev. Niam tais thiaj li muab kiag daim niag lev coj los pua kiag rau ntawm ntug cub ib nyuag suam ntawd. Ub, me es thiab niag os thiab niag aub thiaj li los pw ntawd, pw peb tug niag sab sab kawg li. Ces thaum no niam tais thiaj li tias, Ua, ntshe cov niag tsiaj no lawv tshaib tshaib plab ho. Niam tais thiaj li mus ua kiag tau ib qho zaub qho mov coj los mus sib ntse tsuag tsuag tag nrho, daum kiag rau lub niag tais loj loj ces kom niag aub thiab niag os thiab niag tshis ntawd lawv los noj. Ces niag tshis ntawd mas nws tsis tshua nyiam noj mov noj zaub, tiam sis mas tshaib tshaib plab lawm ces lam noj. Lawv noj tag tsau tsau plab ces lawv thiaj li txiav txim siab rov qab los mus pw ces sov sov zoo zoo pw lauj. Ua cas tos nco yam li tsis ntev kaj ntug lawm, tus niam tais ntawd los tsa tsa lawv tias, Aub thiab tshis thiab os, tam sim no kaj ntug lawm es kuv qhib qhov rooj, es yog nej yuav mus tsev ces mus tsev, rau qhov tias kaj ntug lawm no na. Ces thaum no ces pab niag tsiaj ntawd txawm tias, Ub, peb xav nrog koj nyob koj puas yuav peb? Thov koj tso peb nrog koj nyob, rau qhov tias peb tsis muaj chaw nyob. Yog peb mus rau nraud ces peb yeej yog mus rau hav zoov hav tsuag ib yam nkaus xwb, pom qab yuav mus nyob rau qhov twg vim peb tsis muaj tswv. Niam tais tsis nkag siab lawv cov lus li lauj, cuag lus Nyab Laj thiab lus Askiv xwb no na, npaum lus Nplog thiab lus Daum, lus Phab Maj xwb. Koj hais koj yam kuv hais kuv yam ces piav tes yeej xwb, li ub li no. Los niam tais tsis nkag siab lawv, lawv los lawv tsis nkag siab niam tais li. Ces tus niam tais mas nws tsuas nkag siab tias kaj ntug lawm ces nej mus, nej mus no xwb. Ces lawv tham los niam tais tsis nkag siab ces lawv cia li tau tawm los mus na. Lawv tawm ntawm niam tais lub tsev los mus, ub, hav daus hav tes ces khov dawb vog, puv roob puv hav, tej ceg xyoob ceg ntoo ces daus tes ces dai dawb vog xwb. Ub, nplooj tsawb ces tuag ntua rau txhia txoj kev, lawv tsis paub yuav nrhiav noj li cas. Tawm ntawm niam tais lub tsev mus deb zoj thaj tsam li 100 200 mev rau pem tod, Thaum lawv mus txog tod ua cas tus aub no mas nws muaj ntxhiab na, nws hnov ntxhiab na. Aub tseem hnov ntxhiab tsw tsw ces zoo nkaus tib neeg. Ces aub thiaj li tias, Peb nkaum seb, ua cas zoo nkaus li muaj ib co ntxhiab, cov ntxhiab no mas yog tib neeg na. Peb nkaum ntawm lub hav zoov no. Aub thiaj tshis lawv cia li dhia tib tsaug nkaum kiag rau puag pem ib lub niag pov toj ces ub tseem muaj ib co niag hav paj dawb ces lawv cia li los mus nkaum nyob rau pem. Ua cas thaum no tuaj ob tug tib neeg yog ob tug txiv neej kauv ntsej muag tib si. Ob tug no yog ob tug niag tub sab na, uas yeej yog soj tus niam tais ntawd qab, yuav tua tus niam tais ntawd es txeeb nyiaj na. Cia li tuaj ob tug dub txig yeej tsis hais lus li ntag, maj mam xauj ces mam tuaj li lawm. Thaum no aub thiaj li hais rau Tshia tias, Neb puas paub ob tug tib neeg ntawd? Tshia tias, Ub, tsis paub lauj. Yog cov tib neeg uas zoo li no yog tib neeg dab tsi? Peb cov tswv uas peb nrog nyob ces lub ntsej muag lawv tsis kauv li no lauj. Plaub hau dub nciab npws loo xwb ho ntsej muag dawb paug xwb, ua cas ob tug no txawv luaj li? Muab tej niag khaub hlab ntawd los npog ntsej muag zoo zoo li ntawd ua cas yuav txawv luaj li? Niag aub thiaj li tias, Nkawd, cov no ces yog tub sab los mas. Kuv yog ib tug tsiaj uas zov tub sab xwb na, ces kuv yeej paub tias cov niag zoo li no ces yog tub sab. Cia peb maj mam taug qab saib ob tug tub sab no nkawd yuav mus rau qhov twg. Thaum no niag os thiab niag tshis thiab tus aub lawv thiaj li maj mam taug qab na. Thaum lawv taug qab ces maj mam los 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 ces ua cas ob niag tub sab ntawd cia li los mus nkaum tim hav zoov lawm. Yuav tos tsaus ntuj tso lawv mam li los mus mom tus niam tais ntawd nyiag nws cov nyiaj no. Ces thaum no ces ob niag tub sab ntawd cia li los nkaum rau tim hav zoov lawm. Pliab rau tid ob tug niag ntsej muag dub nciab zaum ob tug niag khooj nkoos rau tid na. Ces aub thiab os thiab tshis lawv thiaj li txav rau pem toj me ntsis ib koog hav zoov thiab lawv thiaj li sab laj tias, Ua no na, thib no peb yuav los mus pab tus niam tais no na, vim tus niam tais no yog ib tug muaj nyiaj na, cov nag hmo kuv pom ntawd mas yog nyiaj na. Aub mas aub yeej zov zov tib neeg mas aub yeej paub tias yog nyiaj thiab kub thiab zoo li cas no ne, ces aub yeej paub. Mas tus niam tais no yog ib tug niam tais muaj nyiaj, ob tug no yog ob tug tub sab yuav tuaj mus nyiag niam tais cov nyiaj na. Mas zaum no mas peb yuav tau tawm tsam ob tug tub sab no. Tshis na, kuv hais no koj, koj nyob rau hauv qab lawj, tus os no mas nce nyob rau saum lawj, nkaum nyob rau ntawm daim lev uas ntawm niam tais lub qab qhov rooj ntawd na. Ho kuv ces nyob kiag rau ntawm niam tais lub qab qhov rooj uas yog pawg niag quav nyab ntawd na. Thaum twg ob tug tub sab no los mus qhib kiag niam tais lub qhov rooj nkag kiag rau hauv tsev lawm no no ces, vim vooj rau hauv lawm ntag no no ces, os na koj quaj kiag ntawd na, koj yeej meem quaj koj nrov tshaj plaws li ntag. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv tib pluav mus txog ntua ces kuv tib kaug tus kaug tus ntawd lauj, tom ncej puab xwb thiab no lauj. Ces thaum no ob tug tub sab no yuav dhia tawm los mus, ces thaum hais tias peb vim vooj hauv lawm ces koj muab tus ntaiv no nrau kom tus ntaiv no poob na, ces kom ob tug tub sab no nws tsis txhob muaj ntaiv taug. Ces nws cia li sa lam raws tus ntaiv na has nws poob nrov poog hauv no, sa lam raws tus ntaiv ces poob nrov poog hauv no. Thaum ntawd ces koj nyob kiag rau hauv qab lawj hauv no ces koj kav tsij sawv ntsug zoo zoo tos ntag na. Tus twg poob nrov poog ntawd ces koj teb pov thawj rau taub hau ntag lauj. Ib tug ho poob nrov poog tod los koj sawv tsees teb pov thawj rau ntag lauj. Nrau lwj nrau liam ntag ces kuv raws loo los txog thiab ces wb muab nws koom tom kom ua nws nyoos kiag ntag na. Zaum no na, ces yog hais tias peb pab tau tus niam tais no zaum no lawm na, ces paub tias tus niam tais no yuav txais peb nrog tus niam tais no nyob, ces peb yuav muaj tswv os no. Thaum no lawv thiaj li muaj sib tham li ntawd tag. Ub, lub sij hawm ntawd tsaus ntuj zus ces ob tug tub sab ntawd txav ze zuj zus los lauj, ces tus aub thiab tus os nkawd twb tib teb nce kiag ua ntej rau saud lawm. Tus os twb mus pliab kiag rau pem daim lev, nkaum nyob rau pem daim lev lawm. Lub sij hawm ntawd mas tus niam tais twb pw tsaug zog lawm. Ho tus aub tib teg mus txog saud ces niam tais muaj ib pawg niag quav nyab tso rau ntawm qab qhov rooj nram hav no. Tus aub mus chib lig kiag rau hauv pawg niag quav nyab lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces tus tshis maj mam nyas los nyob rau pem qaum tsev. Ub, thaum ntawd tsaus ntuj ceev zog xwb ces ob tug tub sab ntawd cia li maub dub nciab los nce di dawg rau saum tsev ntawd lawm. Ces nkawd cia li dua kiag niam tais lub qhov rooj ntawd ces loo tes qhib kiag tus ntsia liaj rooj ces tus ntsia liaj rooj plam plaws nrov dawg rau hauv ces tus niam tais sawv tsees los ces tus niam tais tias, Ua, twg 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 no. Ces tub sab vij vooj rau tom niam tais ces niam tais tias, Ua, tub sab paub no. Niam tais lam hu xwb yeej tsis muaj tib neeg kiag na suav ntawd na. Ces tus os cia li quaj qag qeb qag qeb no na. Aub ces vawj vawj tom no xwb ces tos nco xwb ces aub tib teb tug tub sab qhov raws no dua rhe, ua nws ntshav liab vog. Teb tus nram hav thiab ces tub sab vuag qhov twg los tsaus ntuj tsaus teb nti ces tus aub ntawd ncaj twg kaug, tus aub ntawd mas nws pom kev hmo ntuj ne. Vuag kiag ncaj twg kaug, vuag kiag ncaj twg kaug, vuag kiag ncaj twg kaug xwb ntag. Ces lub suab tsem los npaum ntawd, lub suab nyuj los npaum li ntawd, nyij nyaub nyij nyaub hauv xwb ntag. Ces ua rau ob tug tub sab no ces ua nws cov nyiaj ntawd ces nchuav tag nrho saum tsev, muaj qee choj cas poob nrij nrawj nrij nrawj los rau hauv qab lawj. Tiam sis mas tus aub muab tom hauv ncig lees ces ob niag tub sab no cia li nqa tsis tau ib choj nyiaj li na. Nkawd tawm plaws tuam phov ntws los mus tsuj kiag tus ntaiv na, has tsis muaj ntaiv ces nkawd cia li poob nrov toog hauv ces tus yawg tsis nyob hauv teb pov thawj rau taub hau. Tus ha vij voog poob nrov nthooj hauv ces tus tshis rov qab sawv tsees teb taub hau dua xwb thiab ntag. Ces tshis muab nkawd pov thawj teg rau ub teg rau no, ces nkawd sawv tsees ncaj pob tw los tshis nrau pob tw, ncaj plab los tshis nrau plab, ncaj hauv siab los tshis nrau hauv siab, ces ua rau ob tug niag tub sab ntawd ces ntog ob tug niag nriaj nrees ces aub los aub los mus dua ho tshis los tshis nrau ces ob tug niag tub sab ntawd ces nplaig tawm tag, tiam sis mas tsis tau tuag. Ub, thaum kawg ua cas niam tais hnov ua vij ua vooj ho me he me he nyob rau hauv no ho vij vij vej vej vij vij vawj vawj hauv no ho os los quaj tag npaum li ntawd, qag qeb qag qeb no tsis tseg. Niam tais mam li taws teeb tsuag tsuag taws tsau tuaj mus xauj na, yog os thiab tus aub thiab tus tshis ntaus ob tug tub sab ntawd no. Ces thaum hais tias niam tais tawm loo tsau tuaj lawm ces ob niag tub sab ntawd ces khiav ob tug niag ntsaj hawm heem ho, ub yuv, ris tej ces ntuag tas, pob tw ces liab pliv, tsho xwb pwg tej ces ntuag tas ua doj ua daim, khiav ob tug niag pob tw ntuag tag, qhov quav ces liab pliv dua ntawd puag tom hav zoov lawm. Thaum no ces niam tais thiaj li tias, Ub, neb sav, me es thiab aub thiab tus os, xav tias ntshe nej twb khiav lawm no es neb tseem los pab tau niam tais thiab os. Yog tsis muaj nej mas niam tais tuag lauj. Ub, ua cas neb yuav siab zoo ua luaj li? Cov no yog ib co tub sab yeej yog raws niam tais tas li tas li os. Niam tais thiaj li khiav nkaum hav zoov hav tsuag li no. Zaum no neb los pab niam tais muab cov tub sab no tom es cov tub sab no khiav tag li no. Ces thaum no tus niam tais thiaj li pom tus tshis ntawd tus kub plim kiag rau nraum caj qwb lawm. Ces niam tais thiaj li hais rau tus tshis tias, Tshis os tshis, cas koj nim nrau nrau tub sab es koj tus kub xav maj paus kiag rau nraum caj qwb ho ntswj txog ob peb ntxees os. Ub, cas koj yuav mus sib zog pab niam tais ua luaj li os, me tshis. Ho me aub koj los koj siv zog tshaj plaws li. Thaum ob niag tub sab no los muab niam tais mos rau tom txaj na, muab niam tais ntaus rau tom txaj na, ib tug los muab niam tais mos nyem caj dab, ib tug los mus nyiag niam tais cov nyiaj, hu nyiaj ces nchuav tag nyob rau tod. Ces thaum no koj los mus tom nkawd thiab koj los mus chua nkawd mas kuv yeej hnov ua nws nkawd tej kav ceg mas nrov nrhij nrhij nrhawj nrhawj, yog koj tom nkawd. Ub, cas nej cov tsiaj no yuav siab zoo luaj li. Cia nej nrog kuv nyob yog, es cia tus os ntawd nyob rau hauv qab laug no, yog thaum twg yog nws pom ib tug neeg txawv los yog tub sab tuaj no ces tsis hais nruab hnub hmo ntuj li na, koj yeej meem quaj kom nrov tshaj plaws na. Yog koj quaj kiag lawm ces kom tus aub no mus xyuas ntag. Tus aub no mus xyuas mus tom kav ceg ces tub sab ntog ces tshis xuas pov thawj rau ntag na. Nrau ib yam li tam sim no koj nrau nrau es koj ob tug kub ntswj tag li ko xwb los mas. Tshis thiaj li tias, Niam tais, peb yog tsiaj xwb, cia peb nrog koj nyob ces peb yuav ua koj cov tsiaj tiag, tiv thaiv koj thiab nrog koj nyob, tsuav kom peb muaj lub chaw nyob xwb ces peb nyob. Ua li ne aub, koj puas nyob? Aub tias, Koj twb yog tshis, yog koj nyob ces kuv nyob thiab tiag, kuv mas yeej yog los nrog tib neeg nyob, zov kev ruaj ntseg zov tub sab ntawd na. Ho os koj ne? Os los os thiaj li tias, Kuv los yeej ib yam nkaus, kuv mas los pab tib neeg mas muaj ob yam. Ib, ces kuv los mus zov tub sab, pom tib neeg txawv xwb ces kuv yeej yog quaj na, qab qeb no ces yog muaj tib neeg txawv tuaj na. Ho yog hais tias tsis tas li ntawd, yog kuv nrhiav tau kuv tus laus na los nrog kuv nyob mas, kuv ib hnub ib lub qe ib hnub ib lub qe na, ces nyob li niam tais xwb mas noj tsis tag li no. Niam aub los thiaj li tias, Kuv los yog ib tug txiv aub, yog hais tias tom ntej no na, kuv ntsib kuv tus maum na, ces wb los mus ua nkauj ua nraug ces, ub, wb muaj me nyuam ntag, ces aub thiaj li yuav coob os. Niag tshis los niag tshis thiaj li hais ib yam, Kuv los kuv yog ib tug niag laug tshis, tshuav kuv tus maum tsis paub tias tam sim no nyob rau qhov twg. Yog hais tias kuv ntsib kuv tus maum na, mas wb los mus sib daj sib deev mas wb muaj me nyuam na. Peb cov tshis no mas peb yuav los mus luag tus pog laus no tej qab vag tsib taug, txo cov nplooj thiab cov hmab no na, thiab tej nyom no na kom du lug dua ntawm puag pem tej mas, peb cov tshis mas yuav luaj tag nrho ib phab ib phab rau ub rau no mas. Tus niam tais no lub vaj tsev mas yuav nqha nroj nqha nrig tuaj sab tuaj mas nws tsis muaj chaw nkaum. Nws tseem txog cuaj deb yim deb puag tim tej los peb yeej pom li na. Peb cov tshis no mas cov nplooj xyoob nplooj ntoo nyob rau ib suam no mas peb muab de noj kom tag. Cov nyuag hav hmab tej no peb muab de nplooj noj kom tag, ces nqha nrig dua ntawm puag tim tej lawm xwb tiag. Thaum no ces tus niam tais thiaj li hnov lawv tham li ntawd ces tus niam tais no mas nws paub ib kuag ib kuag xwb, ces lawv tham los lawv yeej yog piav tes thiab ces thaum ub lawv yeej yog paub lus ruam thiab lus tsiaj thiab ces lawv yeej yog txawj txawj piav tes thiab ces lawv yeej yog paub ib nrag. Ces niam tais thiaj li tsa maum xoo tias, Li ko mas tau ntag lauj, ces nej nrog kuv nyob kuv mam li nrhiav zaub nrhiav mov rau nej noj. Niam tais thiaj li mus khaws nws cov nyiaj nrij nrij nrawj nrawj tom qab lawj rov qab coj mus cia, muab khaub hlab coj los kauv kiag ncauj hub zoo zoo npog zoo cia tag ces niam tais mam li los mus hau zaub hau mov ces ntse rau lawv noj. Ub, nyob rau hmo ntawd ces lawv rov qab pw ib hmos kaj ntug tag kis xwb ces tus tshis thiab tus os nkawd ces rau siab ntso noj cov nyom ntawm tej pem tej. Tej nplooj hmab qhov twg mos los tus os thiab tus tshis nkawd rau siab ntso noj rau siab ntso txo. Ob hnub peb hnub ntawd xwb ces niam tais tej qab vag tsib taug ib cheeb tsam li uas kaum tawm daj deb ntawd ces yeej yog nqha nrig li lawm ntag. Tus os thiab tus tshis nkawd mas rau siab ntso luaj tiam sis mas twb yog nkawd noj no na. Ho tus aub no mas nws tsis xis tej ntawd ces nws tsuas yog pw nyob rau saum lawj ces xam tod xam pem xam nrad. Muaj tsawg tus nas yuav tuaj mus nce niam tais lub tsev, tus aub ntawd muab raws kiag xwb ntag. Kab phem kab tsis zoo yuav nce los rau ntawm niam tais lub tsev, xws li laum kib tshooj mus rau tej nyuag nab qa. Tus aub tseem vawj vawj no xwb ces tus os khiav kiag los saib yog kab xwb ces tej nyuag nab qa tsiav ntawd xwb ces tus os muab tom kiag noj kiag lawm. Tej nyuag kab laum kib tshooj ntawd xwb los tus os muab tom kiag ces ncho lwj ncho liam ces tes taw ces zeeg tag ces tus os muab noj kiag noj kiag xwb. Ces lawv pab tu tus niam tais no tej qab vag tsib taug tau muaj ib vas thiv tej ntawd xwb ces du lug lawm xwb ntag no na. Ces thaum no tus niam tais ub tau peb tug aub ntawd los nrog niam tais nyob lawm, niam tais kuj yog sov siab lawm. Ces lawv nyob ntev mus ntev tuaj thaj tsam li ob hlis peb hlis tom qab no, ub, ua cas tus maum aub thiab tus txiv os thiab tus maum tshis lawv raug tib qho teeb meem ib yam li qub no thiab. Vim lawv nrog lawv tej tswv nyob los lawv tsis yug me nyuam li. Ces tus txiv os thiab tus maum tshis thiab tus maum aub lawv khiav los mus loj leej taug tib txoj kev ntawd, quaj txuj txwv txuj txwv taug kev los mus. Ub, thaum ntawd tus aub nyob nyob rau saum lub lawj nws mam li ntsia ua cas pom ib tug tshis ib tug os ib tug aub ib yam li lawv. Ces tus txiv aub thiaj li tsem ob peb suab tag nrho ces ua rau tus tshis thiab tus aub thiab tus os tid nres nrheev. Ces tus tshis pem thiaj li ntsia ntsia ua cas pom ib tug tshis zoo nkaus nws thiab. Tus aub ntawd los nws thiaj li ntsia ntsia cas pom ib tug tid zoo nkaus li nws thiab. Tus os ntawd nws thiaj li ntsia ntsia ua cas pom ib tug tid zoo nkaus nws thiab. Thaum no peb tug no lawv thiaj li tias, Ub, cia peb mus xyuas seb peb tug npawg tid ho yog dab tsi, lawv ho yuav los mus qhov twg. Lawv dhia nrov voog mus txog ntua tid lawv mam li ua zoo mus saib. Tus aub tid yog ib tug maum no na. Ub, muaj qhov chaw tsim lub neej. Tus txiv os ntawd mas nws caj dab ntev heev, nws mus txog ntua tid. Tus maum os ntawd mas nws caj dab lus zog, nws mus txog ntua tid. Ua cas tus tid caj dab ntev ua luaj li taub hau ntsuab xiab xwb. Nws mam li ua zoo nug na has, tus tid yog ib tug txiv os. Txiv tshis tim no nws thiaj li ua zoo nug na has, ub, tus tid yog ib tug maum tshis. Thaum no ces lawv thiaj li sib nug hais tias, Koj yog ib tug maum tshis, ho koj yog ib tug maum aub, koj yog ib tug txiv os, ua li ne, tam sim no nej yuav los mus lawm qhov twg? Nej tus tswv nyob rau qhov twg? Pab ntawd mam li muab piav ces, ub, lawv ces yog nkaus li, lawv zaj dab neeg ces yog nkaus li pab no thiab. Lawv tsuas piav hais tias lawv cov tswv muab lawv laij tawm, vim rau qhov lawv nrog lawv cov tswv nyob los tau xya yim lub xyoo no, lawv yeej tsis yug ib tug me nyuam li. Tseem yuav nyob tsawg xyoo los lawv tib leeg li ntawd xwb, yuav nyob nyob laus tag rau tsev neeg ntawd tu lawv. Ces yog zoo li no xwb ces nej khiav ces khiav, yog tsis khiav ces peb yuav muab nej tua noj ntag lauj. Ua cas nyob es tsis yug me nyuam kom coob zus coob zus li? Nyob es tib tug ces tseem tib tug tas li xwb. Ces yog zoo li no ces tua noj xwb lawm as, yuav yug nej nkim zaub nkim mov ua dab tsi? Tej zaub tej mov no cia rau peb cov me nyuam noj, tseem yuav loj ib thawj. Nej cov niag tsiaj no xyoo twg los zoo li qub xwb. Yog nej khiav ces khiav ntag lauj, tsis khiav ces ib ob hnub no ces tua noj ntag. Peb thiaj li khiav. nej ho nyob rau qhov twg? Pab niag txiv no los lawv thiaj li tias, peb los ib yam na, yeej yog li ko thiab, tiam sis mas hnub no peb los txog rau ntawm tus niam tais no yog ib tug niam tais siab zoo, tsis tas li ntawd los aub ib yam li kuv thiab koj na. Nws hais rau nws thiab nws hais rau tus maum ntawd, wb mas yeej yog tsav zov tub sab, tsav zov tsiaj phem tsiaj tsiv, yeej yog pw rau nraum zoov zov tub sab xwb ntag, tsiaj phem tsiaj tsiv los thaum twg ces wb yeej yog ob tug xyuas ua ntej xwb ntag. Ces peb los txog rau ntawm no ces peb los mus pab tus niam tais no ntes tub sab ib zaug na, ces ua rau tus niam tais no nws cia li nyiam peb ces peb cia li tau nrog tus niam tais no nyob. Yog tias nej los lawm no no ces koj yog ib tug maum aub, kuv ho yog ib tug txiv aub, ces wb ua niam txiv ntag na. Tom ntej no ces kom wb yug tau aub coob coob ntag, rau qhov tias yog ua niam txiv lawm ces wb muaj me nyuam tuaj ntwm ntag lauj. Ces tus maum aub thiaj li tias, ua ntawd puas yog? Es koj yog txiv los? Koj muaj qhov twg qhia tau tias koj yog txiv? Txiv aub tsa loo ceg txhuav zis nrov txhev. Maum aub tias, ub, yog tiag, koj muaj ib rab yaj phom sav. Txiv aub tias, muaj ob lub mos txwv thiab hos. Thaum no ces tus maum o thiaj li nug tus ntawd tias, ua li koj ne, ua cas koj txoob ntsuab xiab thiab koj caj dab nte tshaj kuv, es koj yog li cas? Txiv o thiaj li tias, kuv yog ib tug laus los yog ib tug txiv na, kuv thiab koj ces yeej yog o ib yam tib yam o ntag, tiam sis mas kuv yog tus txiv, koj sim saib seb me. Txiv o tib caw tib po xwb, txiv o yav tawm plaws ntswj lees tuaj. Maum o xauj xauj maum o li, maum o tib caw ua cas tsis muaj dab tsi li, tib txuas ib qho niag zoo nkaus li qhov niag dej plej no tuaj xwb. Ces niag maum o thiaj li tias, ub, koj thiab kuv wb mas tsis zoo sib xwm tiag lauj. Ces thaum no tus maum o thiaj li tias, ub, yog li no phooj ywg, yog wb ua ke ib yam li ob tug aub ntawd no, wb puas yuav muaj me nyuam thiab? Txiv o tias, ub, muaj hos, yog koj kam ces muaj ntag lauj, rau qhov tias kuv thiab koj wb ua nkauj ua nraug ua niam txiv ces kuv yav nyuag ntswj ntswj no chob nplho chob nplho koj ces muaj ntag lauj. Li ntawd ntag. Niag txiv o tias, tiag hos, koj tsis ntseeg sim me. Ces thaum no ces niag laug tshis thiaj li hais rau tus maum tshis tias, maum tshis, koj mas yuav tsum yog maum lawm, koj tus kub yiag yiag ne, thiab koj lub nyuag pob tw ntawm ko dub nciab zoo nkaus li daim niag ncuav pias nees. Tej zaum koj yuav yog muaj qhov tsim nuj neej ntag na. Ho kuv mas kuv muaj zoo li no thiab, koj sim saib hauv kuv ob ceg seb. Txiv tshis tib tsa ceg no huv yuv hlauv ob lub niag luaj nkaus nrig. Txiv tshis mas nws ob lub niag noob qes mas loj loj ntev ntev cuag noob qes nyuj ne. Ces maum tshis tias, ua cas koj yuav dai ua ntwg ua niab na? Txiv tshis tias, kuv yog phawj ne, thiab kuv yog txiv ne, ces wb ua niam txiv ces haj tsis muaj me nyuam thiab ntag los mas. Ub, yog li no ces zaum no ces peb sib ntsib lawm lauj, ces peb mus ua me nyuam peb. Ces thaum no ces pab niag no cia li zoo siab ces rag ntws rau pem rau nrad. Lub sij hawm lawv sib ntsib ntawd ces tseem yog lub niag 9 hlis thiab ces lawv cia li los mus ua me nyuam no lauj. Aub cia li los mus txuas tw si, laus os thiab maum os nkawd cia li los mus sib ev. Maum tshis thiab txiv tshis nkawd cia li los mus sib ev bwm rau ub rau no. Ib chim xwb ua me nyuam tag lawv los mus pw tib co sab sab nplaig mas hlauv leg rau tom tej qab ntoo. Aub los nplaig tawm tas, os nplaig tsis tawm tiam sis mas os sab sab mas os haus dej tuaj ntws tuaj ntws xwb. Ces thaum ntawd ces niag niam tais pog laus thiaj li tias, Me nyuam, aub thiab tshis thiab os, ua cas nej ho rau leej lawm na? Thaum no tus laug tshis los yog tus txiv aub ntawd thiaj mus piav hais tias, Cov no yog peb cov poj niam os. Hnub no mas peb tau ib khub ib khub ib khub es peb yog niam txiv lawm mas tom ntej no mus mas peb yuav los mus yug me nyuam na. Peb mas coob zus coob zus tuaj na. Tsis tas li ntawd los tus os no, nws yuav los nteg qe mas ib tag kis ib lub ib tag kis ib lub mas, pog laus, koj mas noj tsis tag li os. Peb cov qe mas loj loj luaj nrig no lauj, ib lub xwb mas koj nthees tau tsheb niaj tais phiab na, mas koj tseem noj li. Kav tsij ev coj mus muag ntag, yog koj ev tsis tau ces mam li muab khi rau saum tej hnab tej ub tej no ces los yog tej niag laub tej niag kuen tej ntawd ces peb mam li pab koj cab mus muag rau puag tom Kiab Khw. Ua li koj puas paub tias Kiab Khw nyob rau qhov twg? Niam tais pog laus tias, Paub kawg los mas, tsuas yog nej muaj khoom rau kuv coj mus muag ces tau kawg. Ces niag maum os thiab niag txiv os ntawd ces rau siab ntso ces nteg qe ces puag thiab ho daug thiab cov seem ho coj mus muag thiab ces niam tais tau tau noj thiab ces niam tais hlub hlub lawm no na. Ces tom qab no ces aub ces niaj hnub txuas tw siv ces tsis ntev xwb ces aub plab loj thiab lauj. Ho ob niag tshis los niaj hnub sib ev mis mis npe npe rau ub rau no xwb ces tshis plab loj ces tshis yug me nyuam thiab lauj. Ces tsis ntev xwb ces tshim ces txog plaub tsib caug tus, tsis ntev xwb ces aub ces muaj txog 20 tawm tus. Ces tej qab vaj tsib taug ntawd ces tsis muaj nab tsis muaj qav los ze li lawm. Tsis tas li ntawd los tej qab vaj tsib taug ntawd tej niag hav nqeeb hav tauj dua ntawm puag pem tej, tej niag hav hmab tej ntawd ces tshim coob zuj zus tuaj ces tshim muab noj ces du lug kaj tawm nrig ua nws av liab tawm plaws lawm tsheej 100 200 mev ncig rau tus niam tais ntawd lub tsev rau ub rau no. Ces tub sab tseem yuav tuaj los tsis muaj chaw nkaum li lawm na, aub los coob tuaj mus, tub sab txav tsis tau ti li lawm, tsis hais nruab hnub hmo ntuj, aub tom zawj qees xwb. Ub, lub sij hawm ntawd ces tus niam tais cia li nyob tau kaj kaj ntsa lawm. Muaj cov tsiaj no los nrog nws nyob, los pab nws zov tub sab lawm ces nws cia li rau rau siab khaws tej qe qaib qe os ntawd muag txhua hnub. Tsis tas li ntawd los tau cov qe os ntawd coj los noj txua plua txhua hnub lawm. Ces nyob los ntev rau tom qab no ces tus niam tais no los laus ces cov neeg nyob rau ib cheeb tsam tom tej nram tej lawv paub hais tias tus niam tais no muaj aub muaj os muaj tshim muaj ub muaj no coob zuj coob zuj tuaj lawm. Pas ib khub no lawv muaj ib qho nyiaj, pas ib khub no lawv muaj ib qho nyiaj, pas ib khub no lawv muaj ib qho nyiaj no na. Pas no mas tsam ib pliag ces muaj ib co neeg tsis paub vim cov neeg txawv teb chaws lawv yuav tsis paub. Ces qhov no ces yog tuaj mus faib tsis hais aub tsis hais os tsis hais tshim, ib khub ib khub niam txiv los yog ib tug maum tug txiv tug maum tug txiv lawm ces lawv tuaj faib li ntawd ces lawv kuj yog muaj nyiaj rau tus niam tais thiab. Ces tus niam tais no nws muag cov tshim thiab, nws muag cov aub thiab, muag cov os thiab. Tsis ntev tom qab no ces muab muag puv tag nrho rau lub niag ntiaj teb no. Ces cov os nab caj dab ntev ntawd thiaj li nyob coob coob puv nkaus rau lub ntiaj teb no. Leej twg yug los yeej yog yug los mus thaiv tub sab, thaiv neeg phem no na. Nws mas nws tsis txawj tom tiam sis mas nws ua suab, ces yus hnov yus paub. Tsis tas li ntawd los aub no mas niam tais muab faib rau sawv daws, sawv daws kuj muab nyiaj rau niam tais, ces niam tais cia li npluam nuj. Cov tsiaj no los niam tais thiaj li muab yaim puv rau lub ntiaj teb lawm. Ces tam sim no koj mus txog twg los thiaj li muaj aub muaj os muaj tshim. Ces niam tais los laus ces niam tais yuav tuag ces niam tais cov nyiaj uas muag cov tsiaj no na, niam tais thiaj li ev ib hub ob hub mus faus rau ib lub roob, ib hub ob hub mus faus rau ib lub hav, ob hub peb hub mus faus rau ib lub tiaj, faus rau qhov txhia qhov chaw tsuas yog hais tias roob zeb roob tsua, kaum dej kaum hav xwb ces niam tais muab faus tag huv huv rau. Ntev niaj ntev xyoo tuaj mus ces cov kub los yog cov nyiaj no nws cia li lwj cia li yaj ua hmoov, khiav raws dej raws hav rau ub rau no, khiav raws roob raws av rau ub rau no, cia li nrhiav kev tawm ces cia li ntxhawb dub nciab xiav lus raws roob raws hav ua hmoov taws rau ub rau no. Niaj hnub tam sim no ces sawv daws thiaj li tuaj mus tshawb niam tais cov kub no. Ub, mus khawb khawb kuj pom ib co hmoov kub thiab lauj. Ua cas khiav lawm, pheej taug qab pheej taug pheej taug qab pheej taug, taug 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 ib lub roob dhau ib lub roob, ib lub roob dhau ib lub roob los pheej taug pheej taug. Vim cov kub no na, thaum nws khiav yog tias nws ua ib thooj los yog ib daig li thaum ub mas nws khiav tsis tau no na, mas nws yuav tsum yaj ua hmoov taws mas nws mam li khiav li ntawd no na. Ces cov neeg nyiam no lawv thiaj li tuaj mus khawb raws xaim kub li ntawd. Ces tej no yog tus niam tais yav ntuj thaum ub uas ntuj tsim teb raug ntawd, nws muab cov tsiaj no faib rau cov neeg ntiaj teb lawv muab nyiaj muab kub rau nws, thiab nws yeej yog ib tug niag neeg muaj nyiaj ua ntej thaum ntawd los lawm thiab no na. Ces nyiam no tej xaim kub xaim nyiaj no yog tus niam tais ntawd coj mus faus rau qhov txhia qhov chaw, thiaj li muaj cov xaim kub thiab xaim nyiaj no rau tib neeg niaj hnub tam sim no. Cov muaj lub ntsuas kub lub ntsuas nyiaj ntawd, lawv thiaj li tuaj mus tshawb fawb tau, ces lawv thiaj li tseem niaj hnub ua txog rau tam sim no. Tam sim no lawv yeej tseem ua tag npaum li ntawd. Ces yog niam tais cov nyiaj cov kub yav ntuj puag thaum ub ntag no na. Ces yog li ntawd thaum kawg los zaj niag dab neeg ntawm peb tug tsiaj no cia li muab tham coj los mus tso tseg txij li no xwb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Tej no yog dab neeg tsiaj los mus txuam rau tib neeg me ntsis me ntsis li no xwb. Cia li muab tham coj los mus xaus li no, kuj thov ua tsaug rau ib tsoom phooj tsoom ywg uas nej tseem nrog kuv caum thaum pib txog rau thaum xaus no, kuj thov ua nej tsaug ntau na. Mam li sib ntsib dua mus rau zaj tom ntej seb ho yuav mus tshawb tau zaj zoo li cas coj los tham rau peb tau mloog nyob rau saum tshooj huab cua. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nyob zoo na.